chicos, bienvenidos a otro video de mi canal JDB. En este caso estamos haciendo un video en el cual vamos a tratar cómo grabar el sonido de un video en otro dispositivo y luego sincronizarlo con el video final. El propósito de grabarlo en otro dispositivo es obtener un mejor sonido por diversos motivos. Puede ser por la calidad de grabación, por la ubicación del micrófono. En este caso vamos a tratar el tema de la ubicación del micrófono, y para hacer esta grabación con un segundo sistema vamos a usar otro celular con manos libres, auriculares de manos libres que tiene un micrófono. En este dispositivo vamos a grabar el mismo audio que estoy hablando a partir del momento que empiece a grabar el programa de la grabadora de sonidos, y lo que vamos a hacer es grabar tanto en este celular como en este la voz, en este obviamente también el video, pero vamos a agregar una pista de sonido de fondo que simule tráfico, ruido ambiente, en este caso tráfico, que nos permita diferenciar qué es lo que ocurre cuando hay ruido ambiente que interfiere el sonido de grabación de este dispositivo, este celular que estamos usando como videocámara, y podemos grabarlo en otro dispositivo que nos sirve al hecho de que el micrófono está mejor ubicado. Bueno, podrían decir directamente lo podía conectar este micrófono, dado que estoy cerca, a este celular, pero supongamos que estoy lejos y no llego con el cable de este celular al micrófono. La función de este dispositivo es grabar el sonido en un segundo sistema. Además, lo quiero mostrar luego como en edición de video con el Sony Vegas o cualquier otro editor de video vamos a sincronizar la pista de audio de este celular con el video de este. Entonces lo que vamos a hacer es empezar la grabación. Vamos a empezar a grabar. Aparece un sonograma que me indica que estoy hablando. Hola, hola, hola. Y lo que vamos a hacer es, para sincronizar esta grabación, vamos a producir un ruido, tener una clara señal en el sonograma de edición de las dos pistas para poder sincronizarlas. Este ruido puede ser simplemente un aplauso. Un aplauso así nos va a dar la pauta de cómo sincronizar las dos pistas de sonido y usar la que mejor nos convenga. En este momento no hay ruido ambiente, ruido que moleste a la grabación de este celular, pero lo vamos a simular con una pista de tráfico de autos. Y a partir de ese momento vamos a tener la comparación de cuál de los dos micrófonos nos sirve para lograr una mejor grabación. Entonces lo que vamos a hacer es empezar a reproducir el ruido de tránsito en este momento, y luego vamos a pasar al editor, a la edición de video con el editor. Ahí estamos escuchando ruido de tránsito. Supongamos que estamos hablando de una avenida transitada, y vamos a notar la diferencia entre lo que es como el sonido de este celular, cómo capta el sonido con un micrófono que, si bien es bueno, capta en todas direcciones y está lejos de mi voz. Entonces, además, bueno, ya tenemos el Sony Vegas abierto, el editor de video, y tenemos esta carpeta donde volcamos el archivo de voz que grabamos específicamente con el celular Samsung Fame
con el micrófono manos libres y tenemos el video que hicimos con el celular. Entonces vamos a abrir un nuevo archivo de video. Vamos, archivo, nuevo, y cuando nos abre esta pantalla tenemos que ir a este símbolo con configuración del medio que queremos abrir. Entonces nos abre el explorador, una carpeta específica donde tengo los dos archivos que volqué. Bueno, vamos a abrir el primero, nos da los datos, Full HD, y le decimos aceptar. Y ahora lo volcamos. Lo podemos volcar acá o directamente a la pista. Lo voy a volcar acá, más cómodo para mí. Y vemos que inmediatamente aparece en el medio, en la ventana de medios de proyecto. Ahí lo termino de abrir. Y ahora vamos a volcar la nota de voz. Nos dice, parece que hay que bajar el plugin del QuickTime o el QuickTime propiamente dicho. Vamos a ver. Pero antes de ponernos a bajar el QuickTime, vamos a probar el Total Video Converter. Ahí lo abrimos. Es un programa muy simple para convertir formatos de video y de audio. Tomamos el archivo, lo volcamos. Ahí vemos que lo abrió. Ahí empecé a grabar. Ahí lo está reproduciendo. Que indica que estoy hablando. Y lo vamos a convertir. Es un formato de audio. Así que vamos a audio. Y vamos a convertirlo a MP3. Vamos a ver la carpeta de destino. Vamos a navegar y directamente lo vamos a volcar a la carpeta donde estoy trabajando. Bien, ahí lo está convirtiendo. Va muy rápido. Bien, este programa lo vamos a minimizar, pero ya creo que no lo voy a necesitar. Y acá vemos en la carpeta de destino de la conversión, ahí lo abre con el reproductor de Windows Media. Estoy hablando. Bien, entonces vamos de nuevo al Vegas, abrimos la carpeta y tiramos la pista. Ahí está, voy a cerrarla. Perfecto. Ahora tenemos que encontrar el aplauso. Bueno, ahí estamos, tiramos las dos pistas y muteamos la de la grabadora de sonido. Si no, se mezclarían las dos. Ahí escuchamos. Ahora, lo que nosotros queremos hacer es encontrar dónde está el aplauso. Si yo no me equivoco, a simple vista, me parece que el aplauso es este. Vamos a hacer una marca. Vamos a escuchar si el aplauso está ahí. Por tener un mejor sonido, por diversos motivos puede ser. Por la calidad de grabación. Acá estamos reproduciendo esta pista. En este caso, esta no. Vamos a minimizarla. Vamos a ir acá. Si no me equivoco, vamos a usar otro celular.
otro celular con un manos libres. Si no me equivoco, el aplauso auriculares de manos libres que tiene un micrófono. Entonces, para que esté más cerca del oído, tener una clara señal en el sonograma de si no me equivoco, está acá. Esta es la pista. Este ruido puede ser simplemente un aplauso. Bien. Sí, no nos equivocamos. Y el aplauso, justamente como les decía, es este pulso que tenemos acá. ¿Mm? Ese pulso, eso es el aplauso. Vamos a marcarlo con una M. Eso pone una banderita acá, que podríamos poner nombre si queremos. Pero para el caso nos sirve perfectamente lo que estamos haciendo. Vamos a volver a la pista de abajo y volver a agrandarla. Vamos a buscar la parte donde estaría el aplauso de la pista de la grabadora de sonido. Si no me equivoco es esta. Entonces vamos a hacer clic izquierdo, vamos a arrastrarlo hasta donde encontramos la bandera, la banderilla, la marca esta que habíamos hecho. Si yo no me equivoco, ahí ya están bastante cerca los dos. Podemos ir haciendo zoom, cerrando esta barra que hay acá, horizontal, y vemos que todavía falta, ahí estaría un poco más. Podemos todavía hacerlo más grande, pero se pone un poco difícil encontrar lo que estamos trabajando. Nos podemos parar, acá, ahí, exactamente ahí, y hacer zoom desde acá también. Entonces, ahora sí, agarramos la pista y la arrastramos donde nos sirve. Vamos a escuchar la diferencia entre una pista y otra. Antes de escuchar la diferencia entre una pista y otra, vamos a ver si está bien sincronizado el aplauso. Para eso arrastramos estas dos marquitas, estos dos triangulitos amarillos, y hacemos un loop esta parte. Un aplauso. Simplemente un aplauso. Simplemente un aplauso. Ahí vemos que estamos reproduciendo la pista del teléfono que grabó el video. Vemos que está bien sincronizado. Vamos a apagar esta pista. Ahí la apagamos. Y vamos a prender la de la grabadora de sonido. Simplemente un aplauso. Un aplauso así, simplemente un aplauso. Un aplauso así, simplemente un aplauso. Me parece que está bastante bien. Igual podríamos hacer un poco más de zoom. Y verificar aún más parándonos. Hay que detenerlo porque me está todo el tiempo corriendo del lugar que me paro, ¿no? Bien, ahí estamos. Y ahí sí le hacemos zoom, y vemos que está bastante parecido. En el orden estamos hablando de las décimas de segundo. Me parece que podría ser un poquito más acá. A ver, vamos a reproducirlo. Un aplauso así, simplemente un aplauso.
Un aplauso así, simplemente un aplauso. Un aplauso así, simplemente un aplauso. Un aplauso así, simplemente como que está... Un aplauso así, simplemente un aplauso. Ahí pareciera que está bien. Bueno, el siguiente paso. El siguiente paso era lo que les decía, comparar la parte que tiene ruido de fondo, que empieza más o menos por acá. Se puede apreciar claramente en el sonograma. Vamos a agrandar un poquito, achicar esta. El video no nos interesa, es más, no nos queríamos guiar por el video. Y vamos a la edición de video con el editor. Ahí estamos escuchando ruido de tránsito. Supongamos que estamos hablando en una avenida transitada, y vamos a notar la diferencia entre lo que es... Ahí vamos a dejar solamente la pista del teléfono. Como el sonido de este celular, cómo capta el sonido en un micrófono que se ve capta las condiciones y está directo del idioma. Entonces, más el sonido que llega a todo el idioma. Por otro lado, este celular... Ahora, se escuchó la diferencia. Estamos escuchando el sonido que captaba el celular, del ruido de tráfico, y mi voz. Mi voz casi ni se escucha. Vamos a hacer pausa y vamos a pasar al sonido nuevamente, pero del micrófono de que grabó el sonido con el micrófono manos libres. Ahí estamos escuchando ruido de tránsito. Supongamos que estamos hablando en una avenida transitada, y vamos porque ahí está bastante fuerte la pista de sonido, así que vamos a subirlo un poquito más. Vamos a seguir hablando un poco. Estamos escuchando ruido de tránsito y estamos viendo la diferencia de la pista de sonido que capta este celular. Ahí estamos escuchando el micrófono del celular. Y ahí estamos escuchando el micrófono manos libres, como menciono en el video. Tranquilamente, ¿por qué no conecté el micrófono a este celular? Porque es simplemente un ejemplo. A esta distancia sí podría llegar con el cable a este celular, pero supongamos que estoy más lejos y... Bien, vamos a repetir desde el principio que grabo con los dos celulares. Vamos a escuchar, ir alternando entre uno y otro. Primero el micrófono del celular que está grabando el video. Ahí empecé a grabar. Aparece un sonograma que me indica que estoy hablando.
Hola, hola, hola. Y lo que vamos a hacer es, para sincronizar esta grabación, vamos a producir un ruido. Ahora pasamos al micrófono corbatero del Manos Libres. Hasta acá, ahí están los dos. Este ruido puede ser simplemente ahí están las dos pistas sincronizadas. Por el aplauso este que... Por este aplauso así nos va a dar la pauta de cómo sincronizar las dos pistas de sonido que nos permitió sincronizar no hay, las dos pistas. Ruido ambiente, ruido que moleste. Vamos a adelantar un poquito. Pero lo vamos a simular con una pista de tráfico. Y ahí empieza. Ahí estamos escuchando el tránsito. Ahí empezó el ruido de tránsito. Vamos a escuchar primero el micrófono del celular solo. Ahora vamos a pasar al del Manos Libres. Está en todas direcciones y está lejos de mi boca. Entonces, además del sonido de mi voz. Y ahora vamos a escuchar los dos. Por otro lado, este celular que estamos usando para grabar está conectado, obviamente, a este micrófono que en este momento estoy teniendo cerca de mi boca porque ahí está bastante... Obviamente, si tengo que grabar, no voy a grabar las dos fuentes de sonido. Lo que me interesa a mí es, tengo las dos fuentes grabadas. La que capta más el ruido ambiente, que es esta, la que capta más mi voz porque uso un micrófono más cerca de mi boca. Obviamente para un registro en el que no me interesa el ruido ambiente, voy a usar este micrófono. Así que la grabación... Está bastante fuerte la pista de sonido. Así que... Ahí vemos la pista de sonido. Casi ni se escucha la voz a comparación de la otra. Estamos escuchando ruido de tránsito y estamos viendo la diferencia de la pista de sonido que capta este celular que está usando el micrófono incorporado con... Vamos a volver un poquito atrás y mostrarlo una vez más. Este celular que está usando el micrófono incorporado. Ese es el micrófono del celular que está grabando el video. Y el que voy a mostrar ahora es el micrófono de Manos Libres. La diferencia de grabación de este otro que estamos usando el micrófono Manos Libres. Podrían decir tranquilamente por qué no conecté el micrófono a este celular. Porque es simplemente un ejemplo. A esta distancia sí podría llegar con el cable a este celular. Pero supongamos que estoy más lejos y no llego con el cable. Bueno, entonces lo grabo en otro dispositivo y en edición sincronizo la pista de sonido del dispositivo que mejor grabó con el video este. Así que ahora vamos a pasar a la edición de video. Bueno, y hasta acá es todo lo que quería mostrar. Espero que este humilde video les sirva a alguien. Y bueno, si quieren comentar, si quieren darle like o suscribirse, les agradezco desde ya mucho. Nos vemos en el próximo.